Em bi hevdira serî xwe xwar bikin, çavî xwe bigirin, em dilî xwe û çi xwestek me heye em dînin cam Xwedayî xwe li ezmanan. Spas ey Xwedan. Em te çiqas spas bikin ey Xwedan hindik e ey Xwedan. Dena rehmê te ji me re pir in ey Xwedan. Spas ey Xwedan li enî tu jûr do ket ey Xwedan. Tu do ket erde ey Xwedan heta tu mirinê çî ey Xwedan te hilkişî ser xaçê te canê xwe û xwînê xwe da ji bo me ey Xwedan. Spas ji te re ey Xwedan. Ey Xwedan em zanin zirûf pir çetin in niha ey Xwedan. Nan tune ye, benzîn tune ye. Gi tişt xwe te ey Xwedan. Lê wextê em bi te re bin em timî kêfxweş in ey Xwedan. Wextê em tên mehdarî te ey Xwedan. Em dixwazin navî te bilind bikin ey Xwedan. Tîr û mero be ey Xwedan heta em vê îctîmaî navî te hîn û hîn bilind bikin ey Xwedan. Em pêlên gişkî te nas bikin ey Xwedan. Navê bav û law û rihê pîroz Xwedê yek. Amîn. Or em bi hevdira bibên ey Xwedan peyvê xwe bi me de ey Xwedan peyvek na. Peyvek. Apologize bikin ji Xwedê re û bi hevdu re em lemê kine no Xwedê bereket kê têkê tiştî em kê têkin wê selê. Ka em bi hevdu re lemê kine. Spas ey Xwedan. Spas ser nametî tu didê me ey Xwedan. Ey Xwedan tu zanê em ji ihtiyacê xwe didin ey Xwedan. Heger hezareke heger çiqas be ey Xwedan tu zanê em ihtiyacê xwe em dikin nav destî te ey Xwedan. Tu zanê niha ewda çetinin e ey Xwedan. Em vê perana dikin destî te ey Xwedan û em dikin vê selê ey Xwedan û em dibên tu bereket kê têke vê perana ey Xwedan û tu edaf û edaf û biftilînê ey Xwedan. Navê bav û law û rihê pîroz Xwedê yek. Amîn. Kam bi hevdu re pê biskinin û em navî xwedî xwe bilind bikin û bi çepik û lîlî em vir bin were em ji hev hez bikin. Em niha birayê me Hesen em dixwazin şûrê Xwedê ji devî wî bibîsin. Rihê pîroz bi wî re be û bîrin. Alo. Ya. Merhaba ji we re, ji re rehet xêr be. Dengê me de he? Ya. Ez pirtûkê pîrozanim. Ya. Nemê dikim ji we re hûn bi xêr bin, bi rehet bin. Ê hatî me re hazir bîye hero û ê nekinê hazir ba û ê mubaşir me sêr dikin. Hûn bi xêr bin, xwişkê we bi xêr bin, gihê bi kêf bin. Bi rastî şale ê heftê çûnî me birî cem xisîs nebû. Me ser feşel deng kir, xisîs nebû deng kir. Dixwazim vê tiştê tesîr we kiribe, vê heftê de we tiştê kiribe, feşel tune be. Wê feşelê we seytir kir, ser wê feşelê we kênî teamul kiro, teamul kiro vê re. Wê feşelê we kênî tiştê we do kema we hêv keder we derxisto. Hiro jî me ki deng kiro ser navê wazê me nosname ê nasnameyê me ser Mesîh yanî hewiyêtek fîl Mesîh. Em ke bixwînin Petros serê Petros yek. Ji ededê dewsê siyê de. لذلك منطقوا أحقاء ذهنكم صاحين فالقوا رجاءكم بالتمام على النعمة التي يؤتي بها إليكم عند استعلان يسوع المسيح. كأولاد الطاعة لا تشاكلوا شهواتكم السابقة في جهالتكم، بل نظير القدوس الذي دعاكم كونوا أنتم أيضا قديسين في كل سيرة، لأنه مكتوب كونوا قديسين لأني أنا قدوس. وإن كنتم تدعون أبا الذي يحكم بغير محبة حسب عمل كل واحد، فسيروا زمان غربتكم بخوف، عالمين أنكم افتديتم لا بأشياء تفنى بفضة أو ذهب من سيرتكم الباطلة التي تخلدتموها من الآباء، بل بدم كريم كما من حمل بلا عيب ولا دنس، دم المسيح. آمين. الفداري رسول بولس سر سه تشتو سه شروع تركيز کر. شروع که مغتربین، شروع دی شدت يعني باروكرا و اس سي مختارين كأم كنيسة العالمي أو ككنيسة ما ديري ما نقول فداري أم كمغتربين و شدت يعني أم بالو بيناجي، بس بنفس الوقت أم مختارا خدي حريك جماع اختيار كري أم الفربن. أو توري رسول بولس وەک مناشدت بین کر مرا و هوا که سر به نقاط هرم نقطة سلف نستمع ما بالنعمة، يعني هويتك بالمسيح بالنعمة. أنا أم كتشو في تشتي يسوع في نعمته دائما أم بطبقنا سر حياة خو سر حرب تشتي. برجيو تثبيت الجي رسول بولس دبي منطقوا أحقاء ذهنكم صاحين. أحقاء ذهنكم، منطقوا أحقاء ذهنكم، منطقوا أحقاءكم يعني تشتك. Zû bivaze, zû ecele vê tiştê ecele bike. Were tewdîh ke metelek heye ne metel yani tiştek heye xasatan mujtemeyê de mujtemeyê me de we dikin wê kincid de fere û dirêj gelobê yani wextê xwe dikin ki îşê wan ecele ye hemû girê didin ber mirovê xwe û hemû dibazin. Bes li derê Resul Petros ser çi ina dibê mentiq û eheqaa zihnikum ina zihnikum ina mexsedê ginde çi ye? Mexsedê ginde gerek em ke mu'minîn em ji vê alemê wextê em dikevin vê alemê fasid ew noko em ke tê de ne em wek wana nekin tiştê nerind dikin tiştê de fasid yanî gerek em tecennub bikin. Çi tehdiyat heye, çi îttihadat heye ser me, gerek em vana gî muqaweme kin. Taban çû vê nimetê daye me. Gerek em tiştnî jî nekin la telîq bi îmanena wek dibin. Ino ne liyox me ye. Ke em mu'min in pir tişt hene ne liyox me ne ke xilaqiyet. Ino tiştnî hene nameşe em bikin lano em mu'min in yanî bawermend in. Û vê tiştê gerek em lê misteed bin, tim hazir bin, manê em vê tiştna muwacehe kin. Ke wek min iltîzam exlaqî ala mistewa zehnî gerek em tim exlaqê me ser vê talîmet de Yesûa daye me em ser wê bimeşin. Ne ser tiştê din eno ne mezkûr e. Erê yehiq lil mu'min kul şey kul şey yehiq lil mu'min bes tiştek heye eno ê me ke exlaqî didme ge em ke ser nimetê Yesû herin eno vê tiştê ne liyox me ne. Pir tişt hene û xasatan vê tiştine ke em kê bikin ke navê me ke kinîse wek me gotî îttihadat û tehdiyet hene wextê em tiştek nerind bikin ne exlaqî her yek ji me vê tiştê bike eno bikûn ewel şî eno ser xwe nerind e jê re nerind e û teniyen ser navê kinîsê ke ez ke xêrê me her yek ji me eno ke hevo dibin eno hevo ji kinîsê hevo edok ji kinîsê eno wê şûrê derte ke wextê em dibin şûret xelkê belkî min pir hinek hene bibin eno şûret xelkê ne muhim e ji me re bes şûret xelkê bi wek di ew hene tiştek wextê em rind dikin tiştek rind bikin ke deng kin bilo deng kin hew adî bes wextê tiştek ez ke exlaqê te min nerind be wê wextê eke bibim esere jê re ke derva ke notê kinîsê ke ê me rîsalê me em me rîsalê me dest xwe kirî em çûrê Xwedê bebikin bes wextê tiştek ne exlaqê eke bikim eke her yek ji me dibe esere ji wî re eno dibe meselen suretek ne doğru ser kinîsê dibe ke her yek çi bike wê manê em vê re dibin esere bes taban em ke çû vê tiştê derbas kin vê nimetê daye me Xwedê nimet daye me mubadere kirî yanî vê nimetê daye me bes ortax ma em mubadere kin em qebîl kin gerek em qebîl kin vê nimetê em ki ser vê nimetê herin gerek em Yesû qebîl kin di heyatê xwe de û nimetê ginde qebîl kin. Xwedê me her yek ji me dawet dike ena em herin cem ginde em çi tengiyê diişin çi himûm cem me heye û çi îttihad ser me heye em herin pêginin ginde. Yani em pêginin ginde. Manê ena em ke sêwî nemînin. Em ne sêwî ne Xwedê me re ye. Gerek em tim vê mentiqê eno tenê em neişin leano ke em ke insan mehdûd em nikinin vê tiştê derbas kin. Eno bi tenê. İnsan tenê vê Xwedê nikine. Bes Xwedê bi me re bê ekîd em kinin ki tişt derbas kin ke îttihadat ke tehdiyat ki tişt. Mesaib eno vê tiştê çetinbûn gî em kêne derbas kin wextê eno tewasulê me bi Xwedê re hebe. Neqtê didiyê ser qedasê de em dikin. Hewîyetek bil-Mesîh bil-qedasê eno pêrozî qedasê. Em ki vê tiştê çû behişe. Mesela qesîs ser qedasê deng kir berî vê bi miho kir. Jê ser vê çîçkê deng kir. Bi derê edet 28 كون 28 لأنه مكتوب كونوا قديسين لأني أنا قدوس. أنا ونجي بيروز بن ونجي قدوس بن وك خده وك خده جراك أم بايشن وك خده إنه خده قدوس جراك أم وك انت بايشن لأنه هو ما دعوات كر سر تشتى وفي تشتى دهلا أم أم كان بخده. برتشتانا كان نماذج مسألة جراك أم خده أم ببن شبيه خده يولي قداسة ده كنقاد وقت نوع قداسة أنا أم كان ببن ندن أنا دتشت بلا أم ببن أم بيجنن قداسة تشتي سلف تشتي ماذا أي باري أم نفت الوي تشتي كأخلاقات ما كتصرفات ما وتشتي باري أم نفت الجنده وتشتي دي أنه تشن العجار ناد ما دوبي أم بيبعشن نا أنه بس تشتي نارند ناكن وتشني عجار ديسو ناكن نو ونا بالعكس أنه تشتد نارن جيبكن وتشتد درون جيبكن نو جراك تشتد نارند تشتد نارند أي باري ك أم باري ما ذكر أم ناكن وتشتد جراك خدي إنه شمادو خزي أم بكن ك وقت ما قلتي قداسة وتشبه بخدي إنه التشبه بمعنى وتشتد تعليمات جنده ما رجوتنا إنه وتشتد أم بكن مثلا لأنه إعلانات إلهية هابي إن دعاة القديم دو خدي مرة برهان دكي إنه الشعبي جنده وقت جنده بوقت تشتت تخوزي ببه إنه إنسان سر صورتي جنده به بمعنى جراك أن نعيش بقداسة ودي صوت في علامة فاسدة وشقو تحديات هذا تهابن وظروف صعبة جراك أم في تشتي أنا أم تدو بعيشن في قداسة ده وطبعا في تشتي أم تكن أنا قواتي خديد ديما وقت ما قلت برجي أنا أمنا سيبنا أمنا وحيدة بس خديد ما ربي برتشت أم كان بكن السنة قد بدأ أنه نعمة الله تدعونا وإذا سبيك أنه في نعمته بول ما تدعونا جراك أم بي بماشا ومثالنا مثالنا الله كوننا أتباعه فلدينا امتيازات رائعة أنه وقتها أم خديت كان مسلمة جمع امتيازات هانا نا كإنسان جسدي ونزنا أنه إنسان جسدي يسلك بالجسد وإنسان روحي هاي يسلك بالروح. إما وقت أم تبن إنسان روحي يعني في قداستك في قداستك حياتك بيكون إنسان روحي نا إنسان جسدي و خدي تقبلنا كري وفي دعوة قالك أم بايشن هويتنا بقداسة مسيح. ايفر ام مازوني كراك ام حياتك بيروزي بعيشة. حياة القداسة. وەک me خەلق kirî Xwedê wenê û gerek emelê me jî em vê tiştê biheşin. Emelê me û şûrit me û şexsiyetê me ê muqeddes. Û vê tiştê de bizzat ê qedesê derb ittiba Yesuع heye ê pir hin nebirine. Gewin dixwazin ben û genin xeber midin ya qesîs ya qadê wa vê tiştê pir terkîz dike ser eno derb ittiba Yesuع ê yekê be şaş hesane bixwe. Û gereka vê tiştê em biheşin vê qedesê em biheşin û gerek em şûrê Xwedê jî biheşin. Yani wextê em ki qedesê biheşin gerek şûrê Xwedê vê tiştê em ki tetbîq ser hedê xwe. Vê şûrê tobet pêwîst doyne. Tiştê sisiyê nextê sisiyê هويتك في المسيح بالبنوة. يعني ام كي بهشن و ام قچکه خودینا. gerek vê dawê Xwedê daye me hevê jî imtiyaz e ke em wextê îtibar dikin eno Xwedê wefkê me ye û cem em nexof heye ji Xwedê mexafê heye. Ferq heye bênî xof û mexafê. Xof hevê jî insan me re ditirse. Ji tiştek me re ditirse. Bes mexafê hevê bes mexafê ji Xwedê. Gerek mexafê jî hebe ke bofkê me Xwedê re. û vê tiştê gerek em biheşin ne ke em xerîb in ji Xwedê. Ekîd em nêzîk in ji Xwedê wê manê wê wextê em kêne îtibar kin eno Xwedê bofkê me. Bofkê me yani بمعنى eno çi dike em jî gind îttiba dikin. Gerek em biheşin heyatê me de ke em qeçkê Xwedê ne. Wek dibin beîden an xelfiyê me. Eno vê xelfiyê em tê de ji bîr bikin gerek em biheşin wek dibin heyat cedîde, wiladê cedîde. Eno wê wextê em îtibar dikin eno Xwedê em qeçkê Xwedê ne. Gerek em ji bîr bikin ji kişan seqafê em hatine. Vê tiştê tesîr me dike li eno ke seqafet me kişan seqafê bîye. Xelfiyet me ez kişan xelfiyê hatime mesela. Vê tiştê gerek em tecdîd bikin. Wek Yuhanna sesê de dibe em tecdîd ezhanine. Gerek em zihnê xwe tecdîd bikin. Heta em vê tiştna biheşin. Gerek heta em imtiyazat nubuwê ben. Gerek em التزامات xwe ji bîr nakin. Yani ne xelas em bibin qeçkê Xwedê ena xelas gerek emelet me jî hebin. Emelet me û tiştê me niko ser ben kirî ena vê tiştê gerek em bieksin bieksînin ser suretê xwe ke qedesê ke binûwê û name. û gerek em bon Xwedê kin xwe zef çetin be wek wê qeçkê ê meselan ket ket tiştek der çêbî derê bon bofkê xwe dike derê dikeve hemû lê bofkê xwe. Em jî her tiştek zerfek hona ketine em herin çem bofkê xwe Xwedê. Gerek em bonê kin. Na bes ena em bibin xêr hono bî xêr me re hono bî Xwedê em ena Xwedê me wa dike. Na wextê em jê dûr bin vê tiştê me dibe bes wextê em derin ke cem bofkê xwe cem Xwedê vê tiştê te eksê ser me. Ena tiştê çê dibin me re wextê gotî xêr. Ena netîce ena Xwedê bofkê me ye netîce wê tê me. Xwedê qeçkê xwe ji bîr nake li em. Wextê em nimê dikin, dixwazim ji wa hûn wextekê ben, hûn bi xwe re nimê kin, Xwedê re nimê kin, wextekê ben xwe re ne hema ez serê wextekê ben û bikûn dilê we eno li cûr e. Derek wextê hûn nimê dikin eno na fewda bê eno la eno tewasul bi Xwedê re ye. Na eno xelas bes nimê kim û xelas kim no hevit dike îman nimê ke dike wekî hûn xuşûekê hebê mobênê te mobênê Xwedê tewasul. Em dixwazin ku em wan biêşin heyatek ecer ne ew heyatek kevin. Lano ne ez û ne Xwedê em dixwazin te heyatek efewî, heyatek fewdawî biêşin. Pir nakok em diêşin heyatek fewda. Ke ez berê pir heyatek fewda de diêşim û her yek ji we jî we. Ke ji we pirs kim ina hedefê hedef ina ji xelqê we çi ye? Kî ê ji min cewabê min bide? Ina çi dil hedef hedef çi ye? Ina hûn xiliq bîne her yek ji me xiliq bîye hedef çi ye? Wê maneyê fewda heye. Em nizanin hedef çi ye ina em xiliq bîne. Û vê tiştê gerek ev ji Xwedê pirs kin. Eno xêr ji min xiliq bîne. Vê tiştê her yek ji we zanibe bes tewasulê ginde bi Xwedê re. Xwedê re tewasul ke vê cewabê zanibe. Eno xêr xiliq bîne. Û vê tiştna wextê em dibin ena ser nibûwê bimeşin, ser qedesê bimeşin. Êyekê bi sername ser vana bimeşin heta derê ena em zanibe hedefê me heyat çi ye, em xêr em xelq bîne. Gerek hewiyê me ser Mesîh bê ala daw en name wel qedasê û wek diben ena kewnina ewlad Allah. أبناء الله لأن مفدي نحن عم نجيب مفدينا بدم كريم من حمل بلا دنس بدم المسيح. آمين. دخوازم بعزم كري أنا نتيجة عندها بالثروة نعيش صار تشتد بارع بس بالنعمة. لأنه خدي في نعمة دويما جراك أم في تشتي سر في تشتي بماشي. ووقت ما قلت قداسة جراك أم تشبه كم سر تعليمات يسوع سر تعليمات خدي أم سر قداسة جد بماشي. لأنه خدي ما دعوات كريد دي سر قداسة. وسر أم خشك خدين هوجي ما دعوات كري أنه أم خشك جندنا. في ستشنا وقت أم مسيح تيكن أنا هوية ما سر في تشتي بر فرق دكي سر حياتنا و بر تشت نعرف شي دبن. خدا برسكي و بالنهاية استثناء بمارا نميكي ختاما. خوش كمين زينة. خدا پیروز. سپاس ترى ابراهيم حسن كام بهفتر الميكن اره ای خدان سپاس سر شورت ای خدان ای خدان ام تین جمت ای خدان ام وی وقتی چوچک ام نهاب ترو در باز کن ای خدان اره ای خدان تبی مبا ما را به ای خدان حتی ام درکی تا و دوغرو دا بمرشن ای خدان ام قدوس بن وقت ای خدان اره ای خدان ام محاولة دكن ام وانا بن ای خدان ام بشرن العردين ای خدان ام دكابل شوشبين ای خدان لتا تميل كلاكي ما بأي خدان حتى ام قدوس بن وقت ای خدان قدوس ای خدان تميل كلاكي ما با. Di vê zirûfna de ey Xudan. Em bi tenê sêwî ne ey Xudan, lê wextê tu bi me re bê, ke enî alem gişkî bi me re ye ey Xudan. Ey Xudan çiqa alem li kêlekê me bê jî dîsa wextê em dikevin tengîkê ji kêlekê me direvin ey Xudan. Lê tu tu timî li kêlekê me yî. Em ço tengiya de derbas dibin ey Xudan tu timî bi me re yî ey Xudan. Spas timî ey Xudan leno tu me re yî ey Xudan. Spas tu me bi tenê nêlîne ey Xudan. Em çixo di zirûfê teng de bin tu me nêlîne ey Xudan. Spas ji te re ey Xudan. Navê Bav û Law û Rihê Pîroz Xwedê yek. Amîn. Kam bi hevdiro vê ternîmê pê dinê û yanî em têkin mêkirinek ji me re bên Xwedê tu Xwedê me ye, tu bavê me ye. Navî Xwedê xwe bilind bikin û em bên tu pîroz ey Xudan. Ka dîsa em bên serkeftin ji wî re. Xelas bî, Xwedê bara bê û î dixwaze kesek ji me jê re li me ke ferîq li paşiyê. Xwedê we pîroz bike.